Nos Ibisa Camp ta bay tin 2 siman di actividad, caminda muchanan ta bin recrea, hay weganan deportivo, tambe ser conoci cu diferente weganan, pero tambe charlanan educativo. Nos ta bay tin 2 siman e aña aki di camping, cual ta bay ta siman di 14 pa 18 di juli y tambe 21 pa 25 di juli. Na mesun momento nos ta bay tin dos diferente localidad, tanto un pariba di brug y un pabou di brug, pa asina nos parti Aruba den dos, unda cu tanto muchanan di pariba di brug por goza dje camp aki y tambe e muchanan pabou tambe por goza dje camp aki. Bandi mi, mi tin e coordinador di e camp aki cu ta bay elabora un tiki mas over di informacionnan di kico tur ta encera nos programa vacacional. Ta importante pa scucha e informacionnan aki pa sigur bo yiu forma parti di nos di e camp un bes mas Ibisa 2025. Tur aña nos ta nos tin cupo, dus na 100 mucha pa camp, dus tanto pariba y pabou, cu nos ta cerrando un grupo di 200, 200 y algo, un tiki mas pa e camp. Berdad, nos ta purbando di wak con nos por amplia esaki un tiki mas, pero atrobe nos camp ta un simbolo di 35 florin pa un siman largo, bo ta hopi actividad. Mi ta kere cu nos tin cu wak en berdad con pa nos amplia esaki, pero ampliando esaki, bo tin mas gasto na dje, mas personeel cu tin cu traha, nos kalender henter aña ta asina druk. Anto, te cu awor aki, ta duna nos cu 2 siman nos por haci un bunita camp muchanan y na dos plek simultaneamente. Kemen si nos a papia riba, nos a pensa riba dje, pero pe aña aki ainda nos no por logra pa aumenta e camp aki. Mirando cu nos camp ta Ibisa Camp, nos ta bin mas di un tiki di tanto recreacion y tambe deportivo. Dus tambe ta bon pa tin toch un tiki background di esaki, pa asina bo por cater muchanan toch cu e locual nan bin nan ta siña di dje. Dus no ta solamente nan ta bin di camp aki, anto manera ta bisa acostumbradamente babysit, pero toch nan ta haya algo educativo, siña un tiki di weganan tambe y artenan, obra artenan di man. Dus esey tambe nos ta duna. Dus tambe sigur nos tin bon ayuda di parti di docentenan di Movecion Salud cu tambe ta yuda nos den e programa aki y tambe conhuntamente cu trahadornan mes di Ibisa. Pero mi ta kere sigur ta algo cu nos por bay wak tambe cu e parti voluntario pa wak cu bo por haya esaki pa amplia e simannan of pa un tiki mas grandi pa e muchanan. Ibisa Camp tambe worde organisa 2 siman e aña aki. Localidad pa pariba di brug lo bay ta Ibisa Sport Center na San Nicolas pa tur 2 siman. Dus e siman di 14 di juli y tambe siman di 21 di juli. Den e siman di 14 di juli pa localidad pabou lo worde organisa na Club Kibrahacha y e di 2 siman lo worde organisa na Colegio Conrado Coronel. E actividadnan cu Ibisa lo organisa na e campamento aki nan ta actividadnan recreativo, pero tambe deportivo. Horario di camp lo ta entre 8 or, of e programa ta cuminsa di 8 or te cu 12 or di merdia. Nos ta percura tambe pa e mayornan por laga e hobennan bisti deportivo cu zapatonan cera y tambe por trece un boter di awa. Lo bay tin diferente tipo di programanan unda e muchanan por disfruta di e programanan. Tambe nos ta percura pa tin cuminda y bebida inclusief den e prijs pa Ibisa Camping. Lo bay tin buitendagnan tambe, dus prepara pa esey. Nos ta bay tin buitendag tambe durante den e camping y hopi programanan educativo tambe pa e muchanan, inclusief charla tambe. Nos tin buitendag, no una bus lo busca nan, nos lo sali bay cu bus pa diferente localidadnan pa e muchanan por experiencia un buitendag. Y tambe den e parti di San Nicolas, door cu Ibisa ta promove un estilo di bida mas saludabel, dus nos ta cana cu e muchanan, ya nos tin Main Street cu ta basta cerca di Ibisa San Nicolas y tambe ta duna e muchanan oportunidad pa drenta den e estilo di bida mas saludabel. E prome dia di inscribi lo ta 25 di juni pa parti pariba di brug y parti pabou di brug ta 27 di juni. Ultimo dia di inscripcion lo ta 9 di juli.